Chinlung media thakhat vai khat ka ṭhu lai ka ti le keimah biakam zong rak si ngai. Zarh hnih vai khat zong na ṭhu kho, zarh khat vai khat zong tiah an ka ti buin ka nau le zarh khat vai khat chim hlah, zarh hnih vai khat zong ka ṭhu kho lai lo. Pakhat ah vai khat te cu ṭhut kho kai zuam lai ka ti i kan hnu lei kha kha ka ṭhu kho lo. Sinain keimah ka biakam mi khawh bo te kha cu ka han kuat ve lengmang ko hna. A si ahcun bia ka chimmi a hrampi ah ka van luh hlan le biapi taktak ah ka van luh hlan ah Chinlung media tlang aunak kan Chinpi kan Chin miphun nih kan ngeihmi a sunglawi taktakmi kan tlang aunak hmun in vawlei kili ka Lai miphun nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna i chun ah zan ah nan umnak hmun cio Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha ka biahmaiṭhi an chim ka duh. Cun a pahnihnak ah kan ralkap a nunnak a liam ciami si hna seh, atu ah ral a doh cuahmah mi fale nau kan ralkap vialte upatnak ka pek hna. An tuanbia a dawh tuk. Upatnak ka pek hna. Cun atu Chinlung media ah a rak ṭhu ve mi nan dihlak cungah kai lawm kho taktak. Caan pek hi a tuk. Keimah a ni hrimhrim cun har tuk. Nan ca a har cio ko lai. Nanmah ca si lo, miphun le ram nan dawt caah a si. Cucaah cun nan caan pekmi a lak sin hlah seh. Bawipa nih a let zan thluachuah in pe cio ko hna seh ti kha Chinlung media tlang aunak e atu zan ah atu zing ah a ṭhumi nan dihlak caah thluachuah ka van in hal piak hna. A si ahcun tutan i chim ka duhmi hi agenda pathum bantuk a si. Thil pathum chim ka duhmi um. Tu thil pathum chim ka duhmi chungah a hmasa bik ah chim ka duhmi Thantlang Thantlang kan khuapi kong sa lai. Thantlang kan khuapi khi zan ah Tu Siang Bik ka naupa a chimmi tampi a theimi nan um cang lai. Siang Bik nih a chimmi ka naupa nih chimmi kha a ṭha kho tuk. Sinain bet ka duh vimi um. Zeidah bet ka duh ti ahcun Thantlang khua khi a CAC ralkap khua si lo. Thantlang nu le pa kan khua si. Thantlang fale nau Thantlang tiar timi i kan khua si. Ralkap khua si lo. Cucaah cun i sawmnak bia an chim lengmang um khi. Lut cang u, rak ra cang u. Thantlang cu kan kut cungah um cang, a him cang. Zeihmanh ṭih ding um ti lo ti an timi khi an i zum sual lai ti ka phang. An i zum sual lai i Thantlang khua an panh sual lai ti ka phang tuk. A celh ka celh lo. Keimah ka chim thawng han in Thantlang mipi nih an tia lut lai i an fiang lai i Thantlang he an panh lai lo ti hi ka chim duhnak ka si lo. A sining a ngai cun keimah nih i ka thinlung ka ruahmi an panh sual lai ti hi cu ka phang bak. Sinain kamah ka chim thawng cun panh a duhmi cu an panh ṭhiamṭhiam ko lai. Sinain chim kan rian si. Hruaitu pakhat kan si. Upa pakhat kan si. Miphun le ram a daw ve mi kan si tikah caan um lio kan chim lo kan i ngaihchih lai ka ti. Chim a hau. Cucu zeidah tahchunhnak van lak ka duh. Falam khuapi khi atu ah SAC ralkap nih Kawl ralhrang nih hmunhma an van khuar i mipi an van sawm ciammam hna i Kalaymyo lei in minung tam tuk an rak kai. Falam mipi vialte cu an kai lo e. Sihmanhseh a kaimi zeimawzat khi dothlennak a kan dawntu, a kan dohtu an si. CAC lei tangmi an si. CAC ralkap he a kan doh ti nan si ti khi kan fian a hau. Thantlang zong khi mipi ralzaam vialte khi rak lut hna sehlaw a rak lut mi paohpaoh a kan dohtu Chin hriamtlai a kan dohtu Chin mipi a kan dohtu Chin ram dohtu an si ve lai. Cucaah cun Falam nawl maw i cawn lai cio Thantlang khua ti tluk mei hol bantuk mei kang bantuk a um hlo lem cangmi an kan duah piak cangmi khi ho nih dah rak fupat duh ti lai? Cozah thing nih an kan kah, an kan doh, an kan hrawh piak, an kan phangh piak. Inn le lo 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 in ti buin an kan dawi zawn rau ti hi barat zawn miphut maw kan si? Miphut aman kan rel. Anmah ralkap chuak zat peng lo man kan rel ti khi ka lung a fak tuk. Ka celh lo. Ka chim hlan ah Thantlang khua a panh ning um sual lai ti bak hi ka phang. Hung tuk ah vom nih ka mi vaih maw fak deuh ka mi seh ti. Kawl cozah nih zeitluk in dah kan nek? Kan inn le kan lo um ngam loin an kan thut an kan dirter i an kan dawi i inn le lo vialte an kan duah piak i tu hnu ah rau hei ti cu anmah nih maw inn le lo vialte cu an ka sak piak than lai? Sak piak hlah hna seh. A patmi an fanu nungak pawl ta hrim ahcun hi an nung tuk. An kan hrem piak dih lai hna. An kan tai piak dih lai hna. Thantlang khuapi khi zaangfah tein ralhrang kut cungah a um tiah thil hau u. Doh kan duh le kah kan duh ahcun Kawl ralhrang Thantlang khuapi a ṭhu dirmi hna khi fawi tein kan doh khawh hna, kan ṭhio khawh hna, kan dawi khawh hna. Cucaah cun Thantlang khuapi khi CAC ralkap le Kawl cozah nih kan kut chungah a um cang i a him cang ko. Thantlang mipi rak ra cang aw. Hmunkhat ah khua kan sa ṭi lai, Thantlang khuapi kan ser ṭi lai in ti tikah vai zum hlah u. Zum bak hlah u. Anmah serpiak kan hau lo. Cozah thar nih ser te lai. Khua a dei dengmang cang. Cucaah cun khua a dei te hi van hngak ko u. Thantlang mipi ti kha hi hmun te hin in fial le nawl ka van in duh hna. Mit awng hai he a rau lo. Sa pakhat khat kan kah silole ram in kan foih. Minung a van hmuh paoh ah rak mi saram khi minung a van hmuh paoh ah khi deng an a rak i teng a rak i vua cangmi khi nung a kan hmuh ahcun a hlan ai teng ai vuak nakin fak deuh in ai teng ai vuak. Khi nih a thah, khi nih a thah ma thah hlei lo. A thi thotho. Mah bantuk ten mit awng hlan zong hi atu ten amah nawl ten president ai pe, president a hluan hnu in thazaang thar a van lai. Sa rak ding kan fai i a thi lai thazaang thar lak bantukin atu ah thazaang thar a van lak mi khi a dih caan a phan lai. Thi lai ka cheih bantuk si. Thi hrimhrim hlah u. Mipi lei tu nih ṭuanvo kan ngeihmi cu kan lung a dong lomi hi nan kan dirkamh a hau. Kan ralkap hna kan dirkamh a hau. Cucu dirkamh ti cu ka lawng in a za a nga lo. Tangka chaw lo va tiin nanmah le nan ti khawh tawk lio te kha kan in hauh rih ko hna, kan in hal rih ko hna, nan kut kan sap piak rih ko u ti kha zaangfah tein mipi nan sin te ah van chim ka duh. Nawl ṭham ka van in duh hna. Na ram kha mi kut phanhter cu siang hrimhrim hlah. Na vawlei kha mi kut phanhter cu siang hrimhrim hlah. Zeicahtiah cun tu kan chan ah hin kan tei lo ahcun kan te kan fa nih kan tu le nih kan cungah a kan pu le dothlennak nan rak tuah lio e nan awng min lo rak pei cak tiah An kan mawhchiat te lai. Kan pa le te an kan mawhchiat te lai. Tuan ciami kan pu le nih khan hi uknak ṭhalo hi rak kan dohpiak hna sehlaw kan nih cu raldoh kan hau ti hnga lo. Federal democracy ah khua kan sa cang hnga. Uknak a ṭhami chungah kan rak um cang hnga. Kanmah tal nih hi uknak ṭhalo a hram kan bok lo le kan tei lo ahcun kan techin kan fapar nih an kan mawhchiat tuk te lai. Cucaah cun uknak ṭha an duh kan techin kan fapar nih kanmah nih kan duh bantukin kan techin kan fapar nih kaw a let a let in tu uknak ṭha cu an duh te lai cu. Mawhchiatnak kan cungah tlun nak hnga lo na rian si na siang tung nai mi he ah hin peng ri ko zai hlah phun hlah na pek mi hi nai ngaihchih hrim lai lo. Pek lo na um tu ah khin a phi a va chuah tikah nai ngaihchih te lai. A phi a va chuak lengmang cangmi ah hin zei ka ti si zongah phunzai lo tein na kut kan sap piak ko pe ko fale nau le ti kha cu zan zan tan tu zing tan ah hin vawlei tili kan khah lo caah zing le zan kan um caah nan sin ti a hun chim ka duh e thazaang pek than ko hun duh ko hna kai hi bia ka chim ah se se ko ko a rak kan rak hna tikah hin kei cu milung thiang ka si miral tha ka si fawn milung sau ka si fawn kei cu keimah ka chungkhar ka dawt bantukin Chin miphun ka dawt Chin ram ka dawt khakha ahohmanh nih phun dang an ruah lo tein rak ka ruat thiam tawn u Chan Lian Mual Cin cu ram le miphun ca a cawl bak mi si a nunnak a dih um tiang in a chawva a dih um tiang in a cawl miphun a si ti tu kha rak ka theih piak u law ti kha ka voi khatnak te ah hon chim ka duh i a dang chim awk cu a hnu deuh ah ka van chim tham te lai i ka voi khatnak cu cu vial cu si rih seh law tampi kai lawm tin. Siseh, kan pa le bia an chim dih khan kut bengh te kha vun i bawm cio lengmang hna usih law kan i lawm taktak si. Ṭha tuk in bia na vun kan chim piakmi cung kan i lawm. Ka hin Pu Muan hi kan vun i chiah rih lai i ka khin Reverend Phun Tling kan pastor pa sinah kan vun kal lai i ka pa nangmah nih na serem ning in caan lak in biachim ding in nangmah sinah caan kan in pek. Hello, kha caan ṭha na van ka pek cak ai lawm. A rak ṭhu khomi vialte le a rak kan zohmi vialte, online ṭhumi vialte Jesuh Khrih min chuahnak kan pek hna. Ramtang ah nunnak thap in raldomi le mah ti khawh cio in a ṭangmi hna Bawipa tu nih thluachuahnak an pe ko hna seh, in veng ko hna seh ti kha ka van chim duh. Le kei hi na ka theih bantuk tein phuntling ka si. Pastor Milwaukee Chin Baptist ah a ṭuan liomi ka si. USA ka phaknak hi thongkha 997 July thla khan ka rak phan i ka ti khawh tawk tein hmun kip ah kai ṭhial. Le Bawipa nih khatlei kap ah Khrihfabu tete hi keimah dirh ti si loin a dirhtu cu Jesuh Khrih si le Khrihfabu dirhnak ah mi Khrihfabu um ciami va ṭhen kha si loin um bal lomi hmun tete ah Bawipa nih a ka fial ve mi si. Atu Bawipa nih rian te a ka hrawmh i kai lawm tuk cun CNA lei CDF lei thawhvo lei ahhin cun tampi hawi bantukin ka tho kho lo natein ti khawh tawk te cun kei zong kai zuam ve ṭial ma le tu a thar te na van timi te zong han ka rak ka thawh ve peng ko. Culawng cu ka Khrihfabu hrimhrim nih hin nan kan thawh nan kan fialmi nan kan hauhmi zat paoh khan cu kan i zuam peng ve. Le CNA ca le UCCF ca zong kan thawh peng ve ko. Nan supporter pakhat ka si ve ko timi te kha thla an cem piaktu hna kan si ve ko ee timi te kha van meisaknak van pek duh. Si tutan ka bat tlangtar dingmi hi cu lungsau tein a caan cu tik Bawipa nih teinak kan pek ko la timi te kha ka van chim ta duh i vei ah tawite ka van chim ko la le a vei khatnak cu Baibal thiang ka van rel ta la Habakuk a ngan pahnih relnak pathum A caan cu a raumi a lo lai, sihmanhsehlaw hngak ko, a tling hrimhrim ko lai i sau a rau ti lai lo, a ti. Cun a bia cu hihi a si: A ṭhalomi cu an nung lai lo, sihmanhsehlaw a dingmi cu an nung lai, a ti. Amen. A caan cu a rau mi lo lai natein a rau lai lo e hngak ko kan ti Baibal Cathiang hi Baibal Cathiang a kan chimhmi hi kanmah a kan chimhmi si cu. Rom ngan 15 hme pali ahcun i cathiang chungah ṭialmi vialte hi kanmah cawnpiaknak caah ti si le tuanbia kan rel ah khan cun Israel ca lawng va si la le atu lio kan dothlennak ca zong a si ve. Kanmah ca a si ti ai lakmi hna ca kha a nung i cucaah cun i kanmah le a ṭang ko. Tuten kan raldohnak hi a thiangmi raldohnak a si. Holy War a si timi te kha ka van chim hmasa duh i Pathian thimmi miphun kan si ti cu ahohmanh nih kan fiang dih i Peter kuat kha ngan pahnih hme pakua ahcun thimmi miphun, miphun thiang, tlangbawi phun kan si. Cucaah cun Pathian nih thimmi kan simi hi a ropui taktak ka theih chin lengmang le kai lawm tuk i zeiruang ah dah kan thim ti si ah van tuk hmanh law kan pi le kan pu hna thongkhat AD 1300 hrawnghrang lio ah khan Laitlang an rak tlak lio ah tlangpar ah sathar umnak ah i saram pawl le um khawhnak hmun ah an rak tlak i khakha Bawipa nih a kan thimnak chan cu khatlei kap ah Bangladesh Muslim biaknak, khatlei ah India Hindu biaknak, khatlei ah Kawl Buddhist, khatlei ah China China pawl le bang cu an biakmi tam ngai le kha cu chim ti lai lo i sau sual lai caah kha vialte nih cimral lo dingin phum lo dingin Bawipa nih a kan thimmi kan si i American Baptist Mission nan van rat tikah Pathian Khrih thawng kan van theih tawinak in cu tikah cu cu hlan vialte cu ram ram uknak tein thongkhat 300 hrawnghrang lio khan AD in ram kum 60 kum 600 tiang hrawnghrang hi ram uk bawi te kan rak kal i asinain British Empire nih khan Tipo siangpahrang pa kha Kawlram siangpahrang ca ding an van chiah i tlawmpal ah khan i Kale Kabaw le uktu dingah Siansobaw timi khan rak chiah. Khakha an lung ton a tawinak chim ko an lung ton lo caah khan i Chin Hill ah khan rak ka zam ti si. Le cu tikah cun i kha Kawl pah he khan Mirang ralbawi pawl kha an van ra, Mirang ralkap pawl an van ra ti kan Laitlang cu an rak kan ting colh i hmun thum in an van ra an kan ting colh. Kha tikah khan Mirang ral cu van dih le kan Chin Hill te cu tin hla kan van uk ṭhan la ti kha i an van ceih tikah Chin Hill Regulation Act timi Inquiry Council General Meeting Falam ah an rak tuah tikah minung 5000 nih an rak tuah i zeihlan na ceih ding na zen dah ti si ahcun ramuk bawi phung maw kan kal peng ko la maw democracy Union of Burma la kan kal la an rak ti kha lio khan Kawl Kawl pawl cheu khan van fial hna le tangka hna tampi van i ken ti kha lio ah khan kha tikah khan biaceih pawl kha a thli tein an rak zik dawh hna ti si le kha tikah hi lai cu hngal cio hlah kaw democracy Union of Burma a fonh ko si ti si tikah cun kha ti khan Kawl ah uknak tangah kan tla i tawinak chim si te ni dirhmun kan dir i an kan dehnak lengmang Bucha Aung San cu kan dehnak lo da te hi hei thih tikah U Nu Rin siseh Ne Win siseh Min Aung Hlaing dongh tiang hi ti nan kan tuah i a zumh hi zumh awk an ṭha ti lo. Mah te rak luat ve mi Pathian thim miphun cu i atu tiang kan biaknak tiang kan hraw dihmi kan si tikah ka van tahchunh ta mi cu hiti si. Israel kan kal tikah khan crusade timi hmun kha kan va hmuh le crusade kan rak timi hmun hi kan Laimi kan uar ngai na tein crusade timi raldohnak hmun rak si le amin ah Holy Land, Holy War timi Holy Arm ti bak rak si cu. Kha dohnak hmun ka va hmuh tikah khuaruah rak har. Muslim le olnak chim cun Khrihfa rak dohnak si ko. Pope hruainak in Khrihfa nih khan rak doh hna i an rak tei hna lo. Sihmanhsehlaw lungsau te rak domi na na cu i a donghnak ahcun England hna khan van cak tikah khan tu ah Israel te zong cu vang an ram te an van dir khawhmi a si i cucaah cun atu lio i ral kan dohmi hi a dikmi ral dohnak a si. Kha lio ah kha Israel mi hna kha Muslim nih dawh an tei hna cu David siangpahrang pa le Solomon te pawl duh chung i an dual lennak an siangpahrang hmunpi ka dawh Iron Dome Golden Dome timi hmunpi cu atu kan va kal tikah khan a chung hmanh luh khawh a si lo. Muslim nih an uk cang cu. An van daithlan sual ruang ah khan. Cucaah cun Laimi hna tu bantuk caan i kan daithlan i ram ṭha kan um ko ti duh paoh i kanmah ca paoh i kan nun i kan ram le kan miphun kan tlang kan fing te Pathian nih a kan pekmi ram te kha i kan zoh sawh a si ahcun Buddhist tangah kan tla ve khomi kan si tu hi. Cucaah atu CNA le CDF pawl vialte nan dohmi hi Holy War, Holy Arm kha a fiang. Cucaah cun hihi kei cu thazaang zakhat ah zakhat ah kan pek hna i kan upat hna. Cu lawng si lo, nan lung a dongh lomi hi kan uar tuk hna. I zeibantuk caan zongah chiatnak ti hna zongah nan lungdong lo tein ram ṭha ṭha kal kho ve mi nan si. Sihmanhsehlaw nanmah lehlam ah nan lungdong lo le ram ṭha ummi tu lehlam hi kan chawva kan thawhmi cu a tam tuk ko lai ee cheukhat hrang ahcun sihmanhsehlaw kan nunnak thap le ei lo ding lo taimai kan um phah lo cu. Nannih cu nunnak thap tein rian nan rak ṭuanmi, nan lungsaumi kha kan Pathian nih hin lungsaumi hi rian ṭuan duhmi Pathian a si. Atu ah kan theih tuk Noah zong kha chikkhat te lawng tu timi ah khan kum ruk a rawng a rau lo cu, kum za le di roh cu. A lungdong nemam lo, an ek hna an ek hnawh ti kha kan theih kha lawng hmanh ah khan nehsawh cu. Sihmanhsehlaw a lung a dong lo i Abraham zong a donghnak ahcun Bawipa nih kha bantuk minung he rian ṭuan duhmi si. Cucaah cun kan ralbawi hna i kan upat tuk hna, nan lungdong hrimhrim hlah u. Lungdongmi le thlitu bantuk a choih hmangmi pawl he Pathian nih nihin rian ṭuan duh bal lo. A lungdong lomi a ti ceumau mi sinah khin a donghnak ahcun ai phuang tawn i mi ropui mi lianngan kha an si peng ko. Cucaah cun kan raldohnak hi raldohnak thiang a si. Bawipa thawng tein kan ram ṭhat lio te ah ti ko sih. America ram hi vawleicung pumpi ah missionary thlah cem tam cemmi an si. I ka naupa nih a ka chimh tawnmi Rangkun ummi tu David Biak Kung nih khin a ka chimhmi cu Mirang hi lo hin cun USA lo hin cun rianṭuan hi a har deuh ai ti. Ve Tuluk te sorry ve te pawl Korea ten tuk ramdang pawl Brazil ti pawl vialte zong khin Australia le zong an ṭuan ve tawn na te khin an i thleng lengmang le rianṭuan ti har deuh le Mirang cingcing USA cingcing lo hin cun mission rianṭuan he caan sau deh tawn lo hei ti le chim duhmi cu missionary thinlung neih tikah khan kha tete kha mission rian an kan ṭuan i le kanmah Chinmi zong cu ṭhiamṭhiam kan hrin ṭhan le cangka in mission thinlung an kan pek, ralṭhatnak an kan pek, ṭihlonak an kan pek. Cu tikah mission na thah cem tam cemmi hi Laimi kan rak si. Kawlram ah sianginn le Bible sianginn le mission tampi kan ṭuan ve hna kan ti khawh tawk tein khatluk i Pathian rian ṭuanmi miphun Pathian America ram zong ram kip ah kan phaknak paoh ah Mizoram zong ah Israel mi Judah mi hna nih synagogue an ti i an phaknak hmun paoh Pathian biaknak hmun an ser bantuk tein kannih zong hi a ser peng miphun kan si i cucaah cun Pathian nih a kan zoh sawh hrimhrim lai lo. Cucaah cun kan lungdong hrimhrim hlah seh. Mi nih a kan support lo tu um ko lai, sihmanhsehlaw kannih cu kan lungdong khomi kan si lo. Cucaah cun lungdong lo tein Bawipa lei ah Bawipa ṭih bu tein kan dohmi ral hi Kawl ralkap nih kan tei sual sehlaw atu Citiliah bantukin tu kan chim bantuk kan upatmi pa nih a hmasat a van chim bantuk te khan Falam hna zong atu a van dawt ngai hna le Citiliah dawh si ko cu a hnu hnu ahcun cawl kho ti lo a kan rek ṭhan te dingmi si caah khan kha bantuk kha i zumh rih loin ve ka tahchunh tawn ai dawh lo na ten donghnak bik ka van chim la le ka tahchunh tawn ai dawh ai dawh ai dawh lai lo na ka biafang hmanmi kha ka ngai thiam la ve nu pakhat khi tlangval pakhat nih hei tlaihhrem sehlaw a cawl lo i a ti ning paoh um si ahcun cucu tlaihhrem si ti lo cu a tlaihhrem khawh pek tlaihhrem khawh lo pek a cawl ve peng ah khan a duh lonak langh cu tiza cuai tik zong a teinak si cu. Cu bantuk tein kan Laitlang ah a hung kan tlaih hipmi a kan hung kan tlaihhremmi kan cawl ceumangmi kha dawhawh kan teinak si cu. Kan duhning bantuk ra kan tei Thantlang Hakha kan tei ti kha si lo cu. Atu ah ramkip in an rak doh cio ko le Bawipa nih a caan cut tikah hika Baibal thiang kan rel bantuk tein a caan cut tik te khan Bawipa nih rian a ṭuan te ko lai. Cucaah cun kan rak doh ceumang mi kan tei pek tei lo pek ah kan duh kan in duh hrimhrim hna lo kan timi kha dawh ṭhawnnak cu cu kan Laimi cheukhat nih hin Thantlang va ting khawh le Hakha va khi kha va pi tuk kan chiah le kha va pi ko nain khanak khan kan duh lonak kan langhter peng mi hi kan teinak a si te la. Bawipa biaceihnak zung ah kan teinak si te la. Cucaah cun i kan thinlung hi a biapi tuk. Kan thinlung hi vei cancer zawtnak kan chim si cun kan cancer zawtnak pakhat khan zaw cang hi cancer zawtnak a si len si nan ti si ah khan cun a lungthin a zor tukmi kha cu e ka thi cang ko la timi kha cu zakhat ah 30 kha a tla colh an ti. A nunnak kha zakhat ah 30 kha thi an ti. Ka thi kho lo kei cu. Cancer zawtnak ka thi kho lai lo, Bawipa thawng ka dam ko la timi kha cu zakhat ah 30 in an ṭhawng ṭhan ti si cu. Cucaah cun kan thinlung hi Bawipa Pathian hmanh nih hin by force a hmang lo. Kanmah kan thinlung sungphet te bak kha biapi tuk a chiah. Hrinṭhannak tiang zong kha si. Cucaah cun kan thinlung te hin Kawl ralkap kha Min Aung Hlaing kan cohlang kho lo kan ti pengmi kha a biapi tuk kha kan thinphang hlah seh. Atu lio zong kan theih ko te chim na dawh dawh lo kan thei lo. Atu kan pa le pawl tu atu thla chung ah pe hi ve US USA i nangan chia i wanci lei pawl nih khan foreign affair lei nih khan i Marco Rubio te pawl nih khan ton nan timh cang hna hi. Kha te khan thil a kal te la le USA van cawl tak tik ah hin cun aw chikkhat te kha si te ko lai. Bawipa nih hriamnam hman te ko lai. Cucaah cun kan ti khawh tawk tein cawl ko hna usih. Kan lungdong hrimhrim hlah usih. Tha kan in cempiak peng ko hna timi te kha a voi khatnak si selaw tampi kai lawm. Bawipa nih sawm pe hna seh.